Håfa adai, Siñot. Håfa adai. Sa' kao siña un sångan nu i na'ån-mu? Na'ån-hu si Alejandro Teodoro Blas Lizama. Ya amånu na mafañågu hao, ya amånu na dumångkolo hao? Mafañågu gi Barigåda. Mafa'na'an este na lugåt Radio Barigåda sa' ni på'go makpo' i gera, mahåtsa antena ni. Mahåtsa siha antena ni para guaha maolek na communication. Pues ayu i simento ni ma u'usa. Pues gineti påpa' i cable gagaige kada anchor guihi buente about 3 cubic yard na simento. Pues gaige unu, dos, ya hu hasso bai kombida si Lujan, Patrick Lujan, ya ma record ayu na simento sa' historical. Pues ennao na dumångkolo hao giya Radio Barigåda, no? Radio Barigåda, propiu. Mafa'na'an este na lugåt Na'lao. Lao fana'an gi fino' Chamoru, na'lao. Make him walk. Gi kalan kinepende-ku gi taimanu masangån-ña ayu na lugåt ni Na'lao. Na'lao. Sa' ngai'an na mafañågu hao, Siñot? 1946. Mafañågu 1946. Ya håfa taimanu na humålom hao gi militåt? Ma draft yu'. Pues ennao na rason? Annai 17 years yu', malago' yu' humålom. Lao annai månu para bai report yu' hålom, ti manmalago' sa' hoben yu'. 17 years ha'. Pues annai 18 years, ma draft yu', ti siña bai ålok no ha'. Sa' yanggen ilek-mu no, ma presu. Ya håfa na råmas? Army. Ma basic yu' Fort Ord, California, gi 1965. 1965. Pues ma AIT yu' Fort Ord. Pues ma muda i batkon aire yu' påpa' nu Vietnam. Pues håfa na klåsen training guihi gi iyo-mu basic, yan i Manma-train taimanu i pumalu nasion lokkue', taimanu manmamaki, taimanu mamuno', yan todu i ma nisisita gi entre i anggen gaige hao gi infantry ni. Sa' gaige yu' gi infantry ni månu para Vietnam. Gi iyo-mu MOS, håfa? Ha. Iyo-ku MOS infantry. 11 Bravo, ma tungo' ha' sa' gi un ilek-mu 11 Bravo Infantry. Ya ngai'an na humånao hao para Vietnam, ilek-mu 1965 lao ngai'an? Ya amånu guatu giya Vietnam? Vietnam, guihi na tiempo, ma diskuattisa i minidong-ña Vietnam, kuåttro. I First Corps, Second Corps, Third Corps, ni Fourth Corps. I Fourth Corps, gaige mo'na i pumalun sindålu ni manggaige siha guini. Ya gaige yu' gi First Infantry Division, Charlie Company, 2nd Battalion, 18 Infantry. Ya håfa dipotsi che'cho'-mu gi gera? Mamuno'. In espipia i ta'alok enemigu. Ya in pipino', nai. Kao siña un sangåni ham håfa bidådå-mu kada diha? I kantina nai. Gai ayu lulok na tåsa. Pues manmåtto på'go, an manggaige ham huyong nai, u laknos i kantinan hånom. Ya u pega gi i, este mafa'na'an i sagan kafe. Pues ayu nai, sanhiyong ha' na'lågu i hånom na maipe, instant coffee. Lao meggai ti ma komprende ni taotao. Anggai ayu base camp, pues i base camp na gaige litråtun familia-mu, todu. Pues manhånao ham huyong, in set up another base camp. Pues ayu na base camp sumafufuat i pumalun unit ni manggaige gi uriya. Pues ti parehu kada diha i bidådå ni taotao ni ta'alok infantry. Ya meggai na Chamoru ti man infantry nai. Meggai ti man infantry. Lao meggai lokkue' meggai manmåtai hu li'e'. Guaha na måtai 800 body count, 800 in tifong na måtai VC yan NVA. Pues håfa i mås makkat na eksperiensia-mu gi militåt gi durånten i tiempo-mu giya Vietnam? Annai manestaba ham Cambodian border. Ya manggaige ham guini, matå'cho' nai gi infantry. Lao gi infantry, guaha lokkue' i ilek-ña mechanized unit. Ayugue' i mechanized unit manmumuda gi tank and todu nai siha. På'go i regular ha'. Atan ha' guaha na un mes ti in tulaika i sapatos-måmi. Fofotgon ha' todu i tiempo. Ayugue' nai manetnon pat hasso. I fofotgon ha' yan i na'ån-måmi gi halom saddok siha todu. I Vietnam nai, ti ta tungo' håfa siha na klåsen chetnot manggaige. Pues este pat hasso nai, desde manhuyong ham Cambodian border. Hu gacha' Cambodian border. Ti ya-hu sumångan na bisa maolek na peligro. Kao guaha na'triste? Meggai biåhi sa' kada manhånao ham huyong nai. Estague' rear base camp. Annai gaige litråtun familia siha todu. Pues i forward base camp, guaha na kana' 2 oras gi helicopter manmuda ham para i iyon-måmi operation nai. Pues an manmåtto ham gi, in chalapon todu huyong i lugåt nai, todu i taotao siha. Ayugue' na gumigumino' kafe gi canteen cup ilek-ña. gi forward base camp. Pues håfa guaha siha ni na'magof na klåsen siniente? Laña', ti siña bai pasalista. Ti låyi na'magof. Iya i annai mana'hånao para Hong Kong, i R&R nai. Humånao para Hong Kong. Didide' na hu chagi mudai gi restaurant ni mama'ya gi hånom. Floating restaurant. Iya Aberdeen, Hong Kong. Guihi na tiempo hulo' taimanu, anggen para un fåtto gi otro bånda. Pues, ayu, hunggan i guaha na'piniti, na'triste lao esta, håfa mås ayu i nina'puti hao na klåsen eksperiensia annai gaige hao? Well, gi magåhet nai, este gera, nisisita dos taotao ni ti parehu hinasson-ñiha. Pues i dos taotao ni ti parehu hinasson-ñiha, mahala siha tåtte, matmåtmas siha, pero manapake. Pues taiguenao nai gi papa' Vietnam. Ya ti låyi hu sapotte i geran Vietnam sa' ti gera-hu nai ayu. Geran i Vietnamese ni para u na'fanlibre taotao-ña sa' taotao hiyong gumugo'te i guinahan-ñiha este Vietnam. Ayu nai na manmagof på'go i Vietnamese sa' unu ha' siha nai na Vietnam. Diferente estaba ni guaha ni ilek-ña South Vietnam, North Vietnam. Pero på'go guaha ilek-ña North Korea, South Korea. I North Korea komunista, i South Korea i manlibre siha på'go. Ti laña', gof na'chalek nai este, anggen para ta atan este siha i kinalamten taotao. Ti kao ngai'an na para u fansiekan i taotao siha, so båsta nai un hånhan hu sa' maolekña paki-mu. Debi di un na'palåbra, no? Kao guaha otro siha na Chamoru ali'e'-mu guihi? Put todu, guaha singko ham na Chamoru annai manestaba nu Bearcat. Lao ayu singko na Chamoru nai diferensiao nu iyon-ñiha kompania. Ya ayu si Tenorio, ayu gi hu hasso, si Jose Tenorio. Yan ayu si Juan Mendiola. Juan Mendiola, familian Katendo. Taotao Cañada Barrigada. Dos biåhi madanche Vietnam. Dos biåhi para u birgi tåtte. Guiya kåsi na sindålu, bumalen tåtte para u ta'lo tåtte. Si Juan Mendiola, måtai lai taotao. Lao ma'gås estaba si Juan. Juan Mendiola, familian Katendo giya Cañada Barrigada. Anggen gaige si Juan, gaige en pie si Juan gi about 89, 90 some years buente. Sa' Korean veteran lokkue' si Juan. Ya infantry nai, no, che'cho'-ña. Pues ilek-mu na singko, no, guihi nu ali'e'-mu lao kada biåhi humånao hao, maseha månu kao manespipia hao ni ayu i taotao-ta? No, tåya' tiempo para un cho'gue, no. Aksidente, no, siha na ta susedi. Pues yanggen un li'e' kao siña un sångan na ayugue' nu na'magof komu un li'e' taotao-ta? Actually, ti nisisåriu na put i Chamoru, no, ha na'magof ham todu sa' guaha na biåhi na Mismo ha' å'paka' taotao New York, kalan inayuda yu' didide'. Ya un meresi ha' nai taotao ni para u sangåni na thank you sa' un na'libi ham todu. Pues, håfa opinion-mu put i enemigu? Månu? I enemigu, håfa opinion-mu put siha? Hu respeta lai nu siha nu taotågue. Sa' parehu ha' nai hita på'go. Ti mansiguguru håyi para ta tattiyi na presidente kao si Joe Biden, pat håyi ta'lo. Ni atan ha' manmayayaf ha' i Chamoru-ta, mana'fangegera lao an måtto tåtte Amerika ti siña manbota. You know? Enague' siha kalan kuestion nai gi entre i lina'la'-ta. Sa' guåhu ti manhongge yu' na un taotao para u hålom gi gimå'-hu ya para u sangåni yu' håfa bai taimanu. Ti kombieni nu gi kinemprende-ku put håfa direcho yan håfa ti direcho. Pues håfa hinasso-mu, opinion-mu put i taotao Vietnam? Hu respeta yu' siha na taotao. Sa' mana'libre i taotao-ña. Sa' estaba i Franses gumogo'te tano'-ñiha. I Franses tumåtago' håfa para u fanaimanu. Pues i Japanese fana'an. Pues annai la'amam i Amerikånu, pues este uttimo na gera Vietnam. Gera ni South Vietnam lao minantetehne ni Amerikånu, inayuda ni Amerikånu. Mana'ma'ase' lai na taotao. Sa' ma båbatga manmåtai put i para u fanlibre i taotao-ñiha nai. Sa' taotao hiyong gumogo'te i Vietnamese. Ayu på'go na atan ha'. Maolek på'go nu lina'la'-ñiha i Vietnam. Esta unu ha' på'go na Vietnam. Estaba North Vietnam and South Vietnam. Pues på'go nai mana'funhåyan ha'. Pues håfa opinion-mu put i manma'gås-mu siha giya Vietnam? Manakomprende ham sa' yanggen ti manakomprende hamyo, ti båli para un gaige gi yanggen i mismo taotao-mu para un pinatmåda pat håfa. Magåhet. Ha? Kao guaha espesiåt na okasion? Ki månu? Annai gaige hao Vietnam, kao håfa na espesiåt na okasion nu un eksperiensia guihi? Tåya', si Bob Hope annai måtto. Mana'guådia yu', ti meggai yu' si show-ña si Bob Hope. Mana'guådia yu' put para u ma li'e' maolek ni taotao. Hekkua', para guåhu ti sen magof yu' sa' ti. Lao kao un li'e' si Governor Camacho annai gaige nu ya bisita i tano' Vietnam? No. Ti todu lumi'e' si Camacho. Pues taigue hao guihi na lugåt annai gaige gue'? No. Pues kao parehu siniente-mu put i militåt, i setbisio, despues di gera yan åntes? Håfa kumeke'ilek-mu åntes di tiempo ni Amerikånu, pat sa' atan esta 75 åños yu'. Ya meggai ha' hu eksperiensia mo'na gi annai dumådangkolo yu' sa' po'ble nai esta tåo. Ya ma hånao mumasen, man manånånom, chotda, todu siha. Ni para u na'fanboka i familiå-ña. Hu respeta lai si tatå-hu na klåsen taotao sa' ha tungo' masåpi ni para u na'fanlibi, na'fanlå'la' i familiå-ña. Yan eyi hu li'e' guini na taotao. In fact, hu nanangga na komu libiånu sa' todu mo'na bai tuge' påpa' estoriå-ña si tatå-hu. Sa' nisisita lokkue' na taotao ma respeta. Ya håyi un taotao lini'e'-mu, pat ga'chong-mu, pat ma'gås-mu, ni kabåles setbision-ña? Ni beterånu yan ha na'defenden maolek siha i taotao-ña put i mangga'chong-ña. Anåkko' ayu na kuestion. Håyi un taotao lini'e'-mu, pat ga'chong-mu, pat ma'gås-mu, ni kabåles setbision-ña, ni bumåtbaru, yan ha difende maolek siha i taotao-ña pat i mangga'chong-ña? Na, ennao na kuestion na ti siña ta aplika gi un taotao. Sa' meggai ha' taotao ma sesiente i minasåpet, lao ti ma na'a'annok nai. Ti ma na'a'annok. Bula guenao. Parehu åttilong, å'paka'. Yan maseha håyi na taotao ni gaige gi sanhiyong nai ni mana'apaki. Yan esta mana'apaki ham i taotao, esta na, sångan mås. Suette yu' sa' måtto tåtte. Suette yu' sa' måtto tåtte ya hu li'e' i eksperiensian i mafa'nå'gue-ku ni håfa taimanu na u gera yan håfa taimanu na u guaha pås. Pues, un na'kabåles nu i setbision-mu gi militåt? 2 åños annai ma draft yu' nai, para 2 åños ha' sumagåo gi militåt. Pues hu kumpli 2 åños gi militåt. Håfa ma tratå-mu despues di gera, anai un bira hao tåtte gi familiå-mu, gi tano'-mu? Håfa nu? Kao eksperiensia nu diferensiao na klåsen trinåta ni måtto tåtte guini ni gera? Taiguihi, taiguihi sa' ti gumegera i Amerikånu sa' uttimo gera-ña i Amerikånu i Korea, yan annai man involve gi i Japanese gi 1945, annai makpo' i Geran Dos nai. Pues bula gi Chamoru-ta manmåtai. Kao kontentu hao ni setbision-mu ni ma ofresi hao komu beterånu? Hunggan, sa' desde på'go ha' mana'fanrisisibi yu' ni veteran, ni veteran. Sa' i pinadesisi-hu siha todu mo'na ma tuge' påpa' 100% na klåsen disability i chinot-hu. Ni annai humuyong yu' gi setbisio. Maolek ennao, 100%. Sa' maolek nu na ayu i ma ayuyuda hao, no? Ya. Atan este patås-hu. Desde annai estaba Vietnam. Ya gaige ha' este på'go. Ya guaha na hu faisen kao siña ma check håfa na åmot. ni put para u fina'maolek nai para u hasso. Lao sigi nai sa' kumekema gung sa' estaba taiguini i chetnot bendong-ña. På'go esta taiguini. Pues annok na karalanten i åmot. Bula, bula lai nu taotao-ta manfina'baba ni ayu na gera, geran Vietnam. Bula manfina'baba ya bula lokkue' manmamatkikilo'. Manma'å'ñao nu håfa ma sangån-ña todu. Ya hågu ti un fama'kilu, no? Ti ma'å'ñao hao? No, sa' ma tungo' ni manggachungo' håfa u padedesi put i ginen Vietnam. Ya anggen guaha fumafaisen nu kuestion put este yan ayu todu, hu nånå'i ha' lokkue' ni minagåhet nai. Pues enague' guaha na biahi bumaba i matå-ña este taotao ni put para u huyong ya mungnga na para u famatkikilo'. Sa' guaha na biahi anggen mamatkikilo' i taotao guaha na na pumuno'. No? Okay. Pues håfa siha maolek para hågu, yan håfa ti maolek gi setbisio siha para i beterånu? Laña, dinangkolo nu sa' ti mamarehu nai i fision-ñiha. Ti mamarehu todu i fision-ñiha. Guaha guini na taotao desde på'go ha fina'baba i ilu-ña ni gera. Ya guaha na biahi na ti båli un kuentusi sa' esta gaige guihi na posision. Meggai psychiatrist, manhånao, meggai psychiatrist, manmatåtågo' i taotao-ta para u ma li'e', para u fanali'e' ni psychiatrist todu. Sa' guaha guini na taotao guaha hihot, hihot para u puno' siha. Sa' ti manlåyiyi esta i hinanao-ña. Pues gi eksperiensia-mu, ennao un sasangan taiguenao, no, ti in afekta hao taiguenao, ayu para un cho'gue mås dåñu para hågu sa' put eksperiensia-mu? No, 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 no. Esta i psychiatrist nai gi VA, ha pipipet mo'na i inafekta ni gera. Ya guaha na biahi na maolekña yanggen i mamatkikilo' nai. You know, mamatkikilo'. Pues, lameggai, lameggai Chamoru-ta, no, komu ni maisa siha. Sa' ti ma sungon nai esta. Ayu na dibåtde i psychiatrist yan todu. Sa' på'go, laña gi kuentusi psychiatrist. $500. Guaguan. Ha? Guaguan na pås-ña. Un tungo', no? Okay. Pues i hinasso-mu, no, ni ayu i otro ha', no, hinasso-mu ni ayu para un gai sinafu gi siniente-mu. Ti un na'inafekta hao ni ayu para un. Hunggan ha afekta hu, lao ti hu sesedi i lili'e' nai. Ti hu sedi na bai fåtto siña guihi sa' taibali. Meggai na manmalångu siempre. Sa' taigue yu' sa'. Yanggen ti ma ayuda hu, ara, gaige yu' siempre gi pasalista ni manmåtai. Lao ti hu sedi yu' na bai Ti hu tungo' sa' bula lokkue'. Pues, kao mås fitme i hinengge-mu komu siudadånu hao, siudadånun Amerika hao, pat kao guaha dinida despues di i gera? Well, hu li'e' si tatå-hu gualo'-ña. Håfa bidådå-ña put para u na'libre i familiå-ña, para u na'fandångkolo i familiå-ña. Pues meggai ha' nai gi entre i hu li'e' annai dådångkolo. Meggai ha' i nile'-hu lokkue' na na'ma'ase' nai si tatå-hu. Na'ma'ase' i åmko' ni sa' mumalångu lokkue' si tatå-hu gi tiempon Japanese. Sa' makkat lai, makkat, makkat, makkat i lina'la'. Tåya' muna'bububu guini. I para ta sigi ha' sumedi taotao hiyong para u fanhålom, para u fanmamåhan tåno'. Ya baråtu i tano', Guam, baråtu. Sa' meggai gi taotao-ta ti siña ma påsi i tax. Pues guaha na ma bende ha' put para u fanlå'la' didide'. Manna'ma'ase' lai CHamoru-ta sa' hagas ha' manmafa'si Rex nai. You know, manna'ma'ase'. Pues i eksperiensia-mu annai sumendålu hao gi militåt, no, gi army. Kao un agradesi na un eksperiensia, pat eyi i kalan låstima nu tiempo-mu? Well, gi magåhet nai, i taotao buentas uma'åmko', guaha siha arukukuai, tiningo', ya entre anggen arukukuai siha na tiningo', ya aplika para guihi ya maolek. På'go yanggen ha disatende ham todu nai, siña buente maolekña yanggen ha disatende. Maseha malili'e' na maolek lao ti ennao malago'-ña i kilisyånu. Ya bula, bula CHamoru-ta na ti manfina'baba. Lao ma disidi håfa malago'-ñiha. You know? Pues håfa nu annai humuyong hao eyi para un gai, para un såfu ni eyi yan trankilu gi hinasso-mu? Håfa siha bidådå-mu gi lina'lå'-mu ni eyi para un na'maolek hao? Hålom an huyong yu' gi presu. I fine'nana makandålu sa' put i guåhu driver gi kareta. Ya ti hu sungon sa' i pinadesision nai. Ayu na hu huchom ha', hu huchom i lelele'-hu sa' ha estotbo nai. Pues i kana' 4, 5 mes yu' di hulo' kåttre sa' gågao, sa' ti siña yu' kalantin, sa' målok, malaknos te'lang todu. Pues sigi ha' ta'lo nai. Sigi ha' di ha bira gi tåtte. Lao esta pai maolek na ayuda yu' di umasagua yu' di gumaipat guini. Ayuda yu' di muna'suha palu gi entre kinalamten i nilelele'-hu gi lina'lå'-hu nai. Håfa na mensåhi pat abisu siña un nå'i i manhoben put i militåt? Lao makkat nu sa' ti parehu i i tiningo' ni gaige gi huyong nai. Ti parehu ayu siha na tiningo' i ta lili'e' på'go yan i para u susedi mo'na. Annai tiempo-ku dos hu li'e' nai na mo'na na. Na'ma'se'. Pues, yanggen guaha nu hoben eyi kumuentutusi hao put eyi i mamamaisen abisu giya hågu, na para u saonao sa' put i esta nu ginen nu sa' beterånu, no? Pues håfa na abisu para u nå'i gue' påtgon? Well, esta kana' ti nisisåriu para un faisen maseha håyi na taotao sa' gaige esta na una i television sa' håfa malago'-mu gaige gi. You know? Pues håfa mås siña un sångan, Señot, eyi put este i beterånu giya Vietnam? Hu respeta lai maseha håyi na taotao ni gumacha' Vietnam ya chagi mapaki. Hu respeta nu siha na taotao gi. Maseha ti ha chagi mapaki, lao sumåonao gi entre i manmamaki. Ya makkat, no, sa' adahi pon konne' anini i taotao. Sa' put i estague' hinengge-mu. Ti kombieni nai, no. Kao anai åntes di sumaonao hao, sa' ilek-mu ma draft hao. Kao ennao hinasso-mu put i para u militåt, i håfa i un eksperiensia? No. Sa' hu li'e' i kinalamten i militåt. Despues ta'lo, maolek na ma draft yu' ya baba didide' i nile'-hu nai mo'na. Ya maolek na hu eksperiensia nu mo'na. Piot sa' infantry, mana'apaki. Sigi mana'apaki siha. Guaha. Hunggan, no, eyi i sensiå-mu, no? I sensiå-mu ni eyi håfa un chocho'gue, lao i håfa mafa'nå'gue-mu, eyi iyo-mu training siha. Komu måtto eyi na tiempo ni eyi para mafana' hao yan i enemigu. Håfa fine'nana måfatto gi hinasso-mu? Laña, malingu esta nu siha ni para bai faisen maisa. Kao taiguihi i siniente-ku put este na taotao. Esta entre hinanao-ta nai mo'na. Buente sa' ta lili'e' i kinalamten i taotao ya un lili'e' na maolek intension-ña nai. I maolek intension-ña mås un lili'e' ki båban intension nai. You know? Estaba para bai påle'. Hu planea para bai påle'. Åntes di humålom hao nu ma draft? Åhe', annai esta duran manapaki. Komu humuyong yu' guini bai påle'. Ennao hinasso-mu? Sigi mapaki ya ti un lili'e' ginen månu. Suette yu' rai na ti måtai yu'. Ayu nai na este i hu tutuge' påpa' put i eksperiensia-ku gi as nanå-hu annai hoben, si tatå-hu i masabet-ña, i mañe'lu siha todu. Ti ginen un tiempo meggai, meggai fumafana' yu' na mafafaisen yu' kuestion siha put håfa maolek macho'gue. You know. Sa' tåya' mås tumungo' imu eksperiensia. Mo'na i lina'la' todu. Siha mås tumungo'. Pues siente mås ti tunai. Mås ta li'e' na i kinalamten taotao makkat. Ya mås maolek gi. Maolek lai este Amerikånu nai. Guaha taotao-ña ni ayu ti manklåru trabiha mo'na i hinasson-ñiha. Ayu na sigi ha' mababa. Dos lahi-mu, no, ilek-mu? Dos lahi-mu? Ha. Tåtnai ma sangåni hao na ayu maninteresao siha para u saonao militåt? No, sa' hu popo'lo na esta idåt-ñiha nai. Siha mås maolek, siha mås tumungo' håfa maolek para siha. Ti para bai saonao gi, mungnga na ma cho'gue. Solu lili'e' na ti maolek. Ayu na siña humålom lao i fina'nå'gue-ku lokkue' i dos lahi-hu nai. Ma agradesi ayu na manmaolek ha' i lina'la'-ñiha. Pues ilek-mu na 2 åños, no, na un setbe i Army. Ha. 2 Army, and 2 åños. Pues håfa mås nu takhilo' gi ayu i hinasso-mu ni ayu i chetton gi hinasso-mu na eksperiensia? Laña, makkat no sa' ti gotpe ha' siña ta laknos i hu susedi mo'na nai. Ti gigon na ma kuestiona bai laknos ha' gotpe. Nisisita para un hasso ayu, no? Guaha na biahi na tiempo. Guaha na biahi na un nå'i tiempo, no. An måtto i tiempo, ti kabåles. Pues, i eksperiensia-mu na esta nu beteranu hao. Håfa na agradesimiento ni ayu siña un sångan put ayu na tiempo nu gi lina'lå'-mu? Well, guaha na biahi nai na makkat para ta laknos i kinemprenden i ti humånao, yan i kinemprenden i humånao. Ya guaha na biahi na tiempo, para un sodda' na mo'na nai. Ti hehehe ha'. I psychiatrist na yanggen månu hao minalien psychiatrist. Ilek-ña ta'lo mågi, otro biahi. Sigi ha' nai. Sigi ha' i psychiatrist ya estudia mo'na. Håfa tumaimanu nu. Pues, esta? Ha? Nisisita nu. Ai, i para bai. Can you tap it? No, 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 no. Oh, inside. Okay. Thank you. Pues guaha mås siña un sångan, Siñot? Esta i nanå-hu. Yan todu nai i experience. Guaha na biahi maolekña ma pega gi halom aparadot. No? Hunggan. Maolekña ma pega gi halom aparadot. Kosa di yanggen hu fåtto ayu na ha'åni. hu nisisita un tungo' na gaige.